بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, гъанимат абулеб давлаги, гьединго фай абулеб давлаги бикьиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀана доб фай абулеб давлаялъул щуго бутӀаги абун, ункъо бутӀа жиб кьолин абун, имамас гъазават гьабизе абун къачӀарал рихьизарурал чагӀазе. Гьединго гьеб гъаниматалъулги, гьеб файалъулги щуго бутӀаги абун цо бутӀа, гьеб цо бутӀаялъул щуго бутӀаги абун цо бутӀа жиб кьолин абун, бусурбабазул маслахӀаталъе, бусурбабазул граница къай гӀадаб букӀа, гьединго хъала бай гӀадаб букӀа яги машкӀид бай гӀадаб букӀа, гьединал маслахӀабазде гьеб буссинабулин абун, гьединго нехеца цӀана тӀадаб бугин абун, нехеца рехсарал маслахӀабазул бищун кӀвар бугеб цебе абизе, бищун кӀвар бугеб тӀоцебесеб бугин абун нехеца цӀана, ай бусурбабазул граница къаялъе гъоб буссинабилин абун, гъоб киналъего маслахӀаталъе жиб гӀолеб гьечӀонанани. Гьединго нехеца цӀана кӀиабилеб бутӀа, гъоб цо бутӀа щудеги бикьун, гъоб щуго бутӀаялъул кӀиабилеб бутӀа кьолин абун гьашимиясеги мутӀалибиясеги, жал бечедал ругониги. Гьединго лъабабилеб бутӀа кьолин абун нехеца цӀана ятимал факъирзабазе, ункъабилеб бутӀа кьолин абун нехеца цӀана мискинзабазе, щуабилеб бутӀа кьолин абунги нехеца цӀана жив сафаралде вахъарав, сафар гьабизе бокьарав чиясе факъирав. Гьединго нехеца цӀана дарсил ахиралда тӀадаб бугин абун имамасда жинца гьагъаб ункъабго тайпа, гъоб файалдасанги, гъоб гъанимат абулеб давлаялдасанги, кьеялдалъун гъоб фай бикьулеб бакӀалда аскӀор рукӀа гъол, яги гъанимат бикьулеб бакӀалда аскӀор рукӀа, яги рикӀкӀада рукӀа, все равноги гьагъаб ункъабго синфалъе гӀаммабун кьезе тӀадаб бугин абун, ай гьашимиясеги мутӀалибиясеги, факъирал ятимзабазеги, мискинзабазеги, гьединго сафаралде вахъарав факъирав чиясеги гьединан гӀаммабун ункъабго тайпаялъе барщат гьабун кьезе тӀадаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: نعم، يجوز التفاوت بين أحد الصنف غير ذوي القربى لا بين الأصناف. Уйила, битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Разница букӀине бегьулела доб файги гъоб гъаниматги абулеб давла жиб бикьулаго гъоб ункъабго тайпаялъе, гъоб ункъабго тайпаялъул цо тайпалда рукӀине бегьулелъидал, ятимзаби 10, мисалалъе босун, дов 10 ятимзабаз гьоркьоб бикьулаго разница кьезе бегьулела, батӀалъабизе бегьулела. Амма гъол гӀагарал гьечӀонани, гӀагарал, гӀагарлъиялъул бетӀергьан гъоб цо тайпалда жанир ругел цо-цо чагӀаз гьоркьоб батӀалъабизе бегьуларел. Мисалалъе босун, гьашимиязул яги факъирал ятимзабазул яги мискинзабазул кӀиго-лъабго мискин чи вукӀине бегьула, гъозда гьоркьоб батӀалъабизе бегьулел, амма гъол гӀагарал ругонани гъозда гьоркьоб батӀалъабизе бегьуларила. Амма нехеца абураб гъоб ункъабго тайпаялъул гьашимияв, мутӀалибияв, ятимал факъирзаби, мискинзаби, гьединго гъоб сафаралде вахъарав чи, гьеле гьел ункъабго тайпабазда гьоркьоб батӀалъи ккезабизе бегьуларила, бикьулаго гъоб гъаниматги гъоб файги. Амма гъоб жиб-жиб тайпалда жанир ругел цо-цо чагӀаз гьоркьоб батӀалъабизе бегьулела, бикьулаго. ولو قل الحاصل بحيث لو عم لم يسد مسدا خص به الأحوج ولا يعم للضرورة. Гьанже гъоб файалдасанги, гъоб гъаниматалдасанги бачӀунеб хӀасил, бачӀунеб жо дагьаб бугонани гьеб кусалда имамас гӀаммабун, нехеца рицарал тайпабазе кьунанани, гъозул хӀажат гъолъ тӀобалареб бугонани, киназего гӀолеб гьечӀонани, Гьеб мехалъ гъоб гъаниматалдасанги, гъоб файалдасанги бачӀараб давла хасабилила имамас цӀикӀкӀун гъолде хӀажат ккарасе, цӀикӀкӀун хӀажат щиб тайпаялъе ккун бугеб, нехеца рехсарал тайпабазул гъосие гъо буссинабилила, амма киназегое гъо буссинабиларила чара гьечӀохъе гъоба букӀиналъе гӀоло, ще, киназего гӀолеб гьечӀебхидал, гьехие гӀоло киназего гӀаммабун кьеларила гъоб гъанимат абулеб давлаялдасанги, фай абулеб давлаялдасанги щвараб жо киназего гӀолеб гьечӀонани бищун цӀикӀкӀун хӀажатазе гъо буссинабилела, нехеца рехсараб ункъабго тайпаялдасан. ولو فقد بعضهم وزع سهمه على الباقين. Гьанже гъоб нехеца рехсарал ункъабго тайпаязул цо тайпа батичӀони мисалалъе босун, гъосул, ай гъоб цо тайпаялъул бутӀа хутӀараб тайпаязе бащад гьабун бикьилела. Мисалалъе босун, гьашимиял яги мутӀалибиял гьечӀо, гьанже гъосие щолеб букӀараб бутӀа хутӀарал факъирал ятимзабазеги, мискинзабазеги, сафаралде вахъарав чиясеги гъозда тӀад бикьилела. Гьединан цо бутӀа гьечӀонани ункъабго тайпаялъул хутӀаразда тӀад гъосул бутӀа бикьилин абун баян гьабулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. ويجوز عند الأئمة الثلاثة صرف جميع خمس الفيء إلى المصالح. Лъабавго имамасда аскӀоб бегьулела, ай, Абу ХӀанифа имамасда аскӀобги, имам Маликида аскӀобги, имам АхӀмадида аскӀобги бегьулела, кинабго доб файалъул щуго бутӀа жиб буссинабизе, бусурбабазул маслахӀаталде буссинабизе бегьулела. Гьагъаб кафурзабаца добровольно жодоцаго кьолеб, гьагъаб фай абулеб давлаялъул щуго бутӀа кинабго бусурбабазул маслахӀаталде буссинабизе бегьулела лъабавго имамасда аскӀоб. Ай, гъоб ункъабго тайпаялъе кьечӀогун, бусурбабазул маслахӀаталде кинабго фай буссинабизе бегьулела дов лъабавго имамасда аскӀоб. ولا يصح شرط الإمام من أخذ شيئا فهو له، وفي قول يصح وعليه الأئمة الثلاثة. Имамасе бегьуларила жинца шартӀ абизе, щив чи вугонигийин абун, жинца гъоб гъанимат, ай данде рагъулел кафурзабазухъа бахъараб жоялдасан щибиниги жо жинца босун, гьеб гьесие босарав чиясе бугин абун, гьединаб шартӀ гьабизе бегьуларила имамас. Ай, гъол гъазават гьабулел чагӀазе бикьилалда цебе, гъос гъодинан босарав чиясе гьеб бугин абун, гъодинан шартӀ абизе бегьуларила. Цо загӀипаб рагӀиялда рекъонин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Бегьулела гъодинан имамас шартӀ абизе, щив чи вугониги, жинца гъаниматалдасан босараб жо гьесие бугин абун, бикьилалда цебе шартӀ абизе бегьулела нехер мазгьабалда загӀипаб рагӀиялда рекъон. Гьеб загӀипаб рагӀиялда лъабавго имамги вугин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, ай Абу ХӀанифа имамасги, имам Маликицаги, имам АхӀмадицаги абулеб буго, гъодинан гъанимат бикьилалда цебе жинца босарав чиясе гьеб босараб жо бугин абун шартӀ абизе бегьулила имамасин абун баян гьабулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. وعند أبي حنيفة ومالك يجوز للإمام أن يفضل بعضا. Имам Абу ХӀанифада аскӀобги, гьединго имам Маликида аскӀобги, имамасе бегьулин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, жинца цо бутӀа хираризе, тӀокӀаризе бегьулела дов гъанимат фай бикьулаго. Ай, нехеца рехсараб ункъабго тайпаялъул цо тайпа тӀокӀаризе бикьулаго, гьединан тӀокӀаризе бегьулела имам Маликидаги, гьединго Абу ХӀанифа имамасдаги аскӀоб. فرع: لو حصل لأحد من الغانمين شيء مما غنموا قبل التخميس والقسمة الشرعية لا يجوز له التصرف فيه. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. Цонигиясе щвананани гъоб давла жодое щолел чагӀазасан, ай, хӀалица кафурзабазухъа бахъун гъоб давла жодое щолезасан, цоясе щибниги жо гъоб гъаниматалдасан, ай, гъоб давлаялдасан щвананани, имамас гъоб щуде бикьилалда цебеги, гьединго шаргӀалъ нехеца цӀалараб куцалда бикьилалда цебеги гъосухъа гъоб щвананани, гъосухъе гъос щванин абун гъос гъолда тӀад хӀалтӀи гьабизе бегьуларил. Дун вуго мисалалъе босун гъазаваталда вахъарав чи. Дихъе щвана доб кафурзабазухъа хӀалица бахъараб жоялдасан щибниги жо. Дица гьагъав имамас шаргӀияб куцалда бикьилалда цебеги, имамас щуде бикьилалда цебеги, гьагъал тӀад щибниги хӀалтӀи гьабизе бегьуларила. Бича-хиси гьабун букӀа, чӀобого кьун букӀа, гьединан щибниги хӀалтӀи гъолда тӀад дица гьабизе бегьуларила. Щайилан абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «لأنه مشترك بينهم وبين أهل الخمس، والشريك لا يجوز له التصرف في المشترك بغير إذن شريكه». Щай гъоб имамас щуде бикьилалда цебеги, шаргӀалъ бихьизабураб куцалда гъоб кафурзабазухъа хӀалица бахъараб давла бикьилалда цебеги гъос гъолда тӀад хӀалтӀи гьабизе бегьуларебин абунани гъоб кодобе щварав чияс, щайгурелъул гъоб гъанимат абулеб давла бугила, доб гъанимат, ай гъоб давла жодое щолел чагӀазда гӀахьалаб боцӀи кколила гъоб, гӀахьалаб боцӀи бугила, гьединго гъоб щуде бикьар мехалъ, гъоб щуде бикьараб жо жодое щолел чагӀазда гьоркьобги, гъанимат щолел чагӀазда гьоркьобги гӀахьалаб жо бугила гъоб. Гьанже гӀахьалав чиясе цо боцӀиял тӀад гӀахьалав вугонани дун, дие бегьуларила дол гӀахьал чагӀазул изнуги гьечӀогун, дица гъолда тӀад хӀалтӀи гьабизе, бича-хиси гьабун бугониги, чӀобого кьун бугониги гъолда тӀад хӀалтӀи гьабизе дие бегьуларил. Эхиялъул дихъе щванани кафурзабазухъа хӀалица бахъараб гъоб давлаялдасан щибниги жо, шаргӀалъ бихьизабураб куцалда бикьилалда цебеги, имамас щуде бикьилалда цебеги, гъолда щибниги тасарруф, хӀалтӀи гьабизе дие бегьуларила. Гъоб бугила гъоб гъанимат давла жодое щолел чагӀазда гьоркьоб бугеб гӀахьалаб боцӀи кколила гъоб. Эхиялъул гъос гъоб имамас бикьилалда цебеги, щуде бикьилалда цебеги, гъолда тӀад щибниги хӀалтӀи гьабизе бегьуларила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, гӀелмуялда них нахъ рихьине, гьелда рекъон них хьвадизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида нехеца Аллагьас хъван батанани цӀализе суннатаб садакъаялъул хӀакъалъулъ. والحمد لله رب العالمين.